Le train siffla comme un râle agonisant dans la chaleur étouffante de l'Andalousie. Et je sentis mon cœur se serrer avant même de comprendre pourquoi. Adieu. Léana, murmura-t-elle d'une voix brisée par les sanglots retenus. Ses mots se perdant dans le tumulte des roues sur les rails. Tandis que ses doigts glissaient des miens comme du sable chaud de la plage de Cadix. Dans ce wagon brinque-ballant qui filait vers Séville. Nos regards s'étaient croisés une fois. Une seule. Et le monde entier avait basculé dans un abîme de silence où plus rien n'existait que l'ombre de son sourire fugace. Je m'appelle Léana. Et à l'époque, j'avais 28 ans. Une vie rangée à Paris qui me pesait comme un manteau trop lourd pour l'été. J'étais venue en Espagne pour fuir. Pour respirer l'air salé de la Méditerranée et oublier les murs étouffants de mon appartement du Marais. Mon amie Claire m'avait traînée jusqu'à la gare d'Austerlitz. Avec ses valises remplies de regrets et de promesses vides. Va te perdre un peu. Ma chérie, avait-elle dit en m'embrassant sur les deux joues. Ses yeux pétillants de cette fausse assurance que l'on se donne entre amis. Mais je n'avais pas prévu de me perdre si profondément. Ni de croiser le chemin d'une inconnue qui allait remodeler mon âme comme un sculpteur fou. Le train pour Madrid était bondé. Un chaos de touristes anglais aux accents nasillards et de familles espagnoles chargées de paniers d'oranges juteuses. J'avais trouvé une place près de la fenêtre. Mon carnet de croquis sur les genoux. Prête à esquisser les paysages arides qui défilaient sous un soleil impitoyable. C'est alors qu'elle entra. Comme un courant d'air frais dans une pièce surchauffée. Maëlle, je ne le savais pas encore. Mais son nom résonnerait bientôt en moi comme une mélodie obsédante. Elle avait 25 ans. Des cheveux noirs coupés courts qui encadraient un visage aux traits acérés. Comme taillé par un maître flamand. Ses yeux, d'un vert olive profond, portaient l'éclat fatigué de qui a vu trop de soleil se coucher sur des mers tourmentées. Elle portait une robe légère en coton rouge, froissée par le voyage, et un sac à dos usé qui trahissait une vie de bohème. Elle s'assit en face de moi, sans un mot, et sortit un livre de sa poche, Le rivage des Syrtes de Julien Gracq, une relique française au milieu de cette caravane andalouse. Nos regards se frôlèrent par hasard ou par ce que l'on appelle le destin. Ce farceur cruel. Je baissai les yeux la première, sentant une chaleur monter à mes joues. Comme si j'avais été surprise en train de voler un secret. Le train cahotait. Les oliveraies s'étiraient à perte de vue. Et je me surpris à voler des coups d'œil à ses mains fines. Posées sur les pages jaunies. Aux ongles courts et non vernis. Marqués de légères cicatrices. Témoin muet d'aventures que je devinais sauvages. C'est elle qui brisa le silence. D'une voix douce aux accents chantants. Un mélange de français parisien et d'espagnol ensoleillé. Pardonnez-moi. Mais ce livre. Vous l'avez lu? Il me hante depuis des jours. Je relevai la tête. Surprise par la proximité de son timbre. Qui vibrait comme une corde de guitare flamenco. Oui, répondis-je. La gorge sèche. C'est un labyrinthe d'ombres et de mers intérieures. Gracq a le don de nous noyer sans eau. Elle sourit. Un éclat fugace qui illumina le compartiment terne. Et posa le livre entre nous comme une offrande. Maëlle, se présenta-t-elle simplement. Sans chichi. Comme si nos vies n'avaient attendu que ce moment pour s'entrelacer. De là. Les mots coulèrent comme le Guadalquivir en crue. Elle était artiste. Une peintre errante qui avait fui les ateliers étriqués de Barcelone pour les vents libres de l'Andalousie. J'ai grandi à Grenade, confia-t-elle. Ses yeux perdus dans le paysage qui défilait. Entre les murs de l'Alhambra et les cris des gitans dans les caves de Sacromonte. Mais Paris m'appelle. Avec ses lumières froides et ses amours impossibles. J'acquiesçai. Sentant un frisson me traverser. Moi. Graphiste freelance coincé dans des commandes anonymes. Je lui parlais de mes rêves avortés.
De cette exposition ratée à la Biennale de Venise qui m'avait laissé avec un goût amer de sel et de solitude. On se sent toujours un peu étrangère. N'est-ce pas, murmura-t-elle. Et dans ce on, il y avait déjà un nous naissant, fragile comme une toile fraîche. Le train arriva à Séville au milieu de l'après-midi. Sous un ciel d'azur impitoyable. Et si on descendait ensemble, proposa-t-elle. Impulsive. Ses yeux pétillants d'une audace que je n'avais jamais osée. Je hésitai. Mon billet pour Madrid froissait dans ma poche. Mais son regard me retint comme un aimant. D'accord, dis-je. Et ce fut le premier pas vers l'abîme. La gare de Santa Justa grouillait de vie, des vendeurs de éventails peints à la main. Des taxis klaxonnant sous les palmiers. L'air embaumé de jasmin et de poussière chaude. Nous marchâmes côte à côte vers la ville. Nos épaules se frôlant par accident ou non. Laissez-moi vous montrer Séville, dit-elle en prenant mon bras. Un geste si naturel qu'il en était déconcertant. La plaza de España nous accueillit comme un mirage, ses ponts azulejos miroitant sous le soleil. Les barques glissant sur l'eau calme du parc Maria Luisa. Nous louâmes un pédalo ridicule. Riant comme des gamines tandis que nos rames s'en mêlaient dans une danse maladroite. Tu es belle quand tu ris, lâcha-t-elle soudain. Et le temps s'arrêta. Ces mots, simples, portaient une charge électrique. Un aveu voilé qui fit rougir mes joues. Je détournai les yeux, fixant les mosaïques qui contaient des histoires d'empereurs et de conquêtes. Mais mon cœur battait la chamade. Était-ce cela? L'amour au premier regard? Ou simplement la magie de l'Espagne? Qui transforme les étrangères en amantes? Le soir tomba sur la Giralda. La cathédrale se dressant comme une sentinelle de briques rouges. Nous dînâmes dans une taberna cachée du quartier de Triana, où les guitares pleuraient des fandangos lents et envoûtants. Elle commanda des tapas jamon ibérico fondant, gamba payel épicé et un rioja rubis qui nous délia la langue. J'ai toujours su que j'aimais les femmes, avoua-t-elle après le deuxième verre. Sa voix baissant comme pour confier un secret à la nuit. Mais en Espagne, c'est un combat quotidien. Les regards, les murmures. Ma famille. Surtout. Je posai ma main sur la sienne, sentant la chaleur de sa peau. Ce contact si intime qu'il en était sacrilège. À Paris, c'est plus facile. Mais plus froid, répondis-je. On se cache derrière des masques sophistiqués. Nos doigts s'entrelacèrent sous la table. Un pacte silencieux scellé par le sel des olives et le vin âpre. Cette nuit-là, nous trouvâmes refuge dans une posada modeste près du fleuve. Une chambre aux murs blanchis à la chaux et aux volets entr'ouverts sur les étoiles. Allongés sur le lit étroit. Nous parlâmes jusqu'à l'aube, de nos premières amours d'adolescentes. Volés dans les couloirs d'écoles catholiques, de nos cœurs brisés par des femmes qui nous avaient prises pour des caprices passagères. Je ne veux pas être un chapitre dans ta vie, murmura-t-elle en se tournant vers moi. Son souffle caressant mon cou. Je l'embrassai alors. Un baiser hésitant d'abord. Puis vorace. Comme si nous avions faim l'une de l'autre depuis toujours. Ses lèvres étaient douces. Salées de larmes contenues. Et dans ce baiser, il y avait la promesse d'un été éternel. Les jours suivants furent un tourbillon de passion contenue et de découvertes. Nous arpentâmes les ruelles étroites de El Alcázar, où les fontaines murmuraient des sérénades morts, et elle me fit découvrir les caves de flamenco. Ces antres sombres où les danseuses fouettaient l'air de leurs talons comme des furies amoureuses. Maëlle peignait sur les bords du Guadalquivir, son chevalet dressé face au pont de Triana. Et je la regardais, fasciné par la façon dont ses pinceaux traçaient des lignes fluides, capturant l'essence fugitive de la lumière andalouse. Tu es ma muse, disait-elle en riant. Mais ses yeux trahissaient une sincérité qui me terrifiait. Car déjà,
Je sentais l'ombre du départ planer, mon billet de retour pour Paris. Irrémédiable. Comme un coup près. Pourtant, nous ignorions les ombres. Une après-midi. Sous les orangers en fleurs du parc de Maria Luisa. Elle m'offrit un collier de perles d'ambre, cueilli dans un marché gitan. Pour que tu emportes un peu de Séville avec toi, murmura-t-elle en le nouant autour de mon cou. Ses doigts effleurant ma clavicule. Je l'attirai à moi. Nos corps se pressant dans l'ombre d'un palmier. Et nous nous embrassâmes avec une urgence nouvelle. Les pétales tombant autour de nous comme une pluie de confettis. C'était l'amour. Pur et sauvage. Celui qui ne demande pas de compte. Seulement des âmes nues. Mais l'Espagne, avec sa beauté cruelle, s'est toujours glissé une épine dans la rose. Un soir, alors que nous rentrions d'une feria improvisée rires-ivres, robe virevoltante sous les lanternes, son téléphone sonna. Un appel qu'elle ignora d'abord, puis prit à l'écart, sa voix se brisant en espagnol rapide, haché de colère. Quand elle revint, son visage était pâle. Ses yeux voilés. Ma sœur, expliqua-t-elle vaguement. Des histoires de famille. Je n'insistais pas. Mais ce fut le premier fil qui se défaisait dans la tapisserie de notre idylle. Les semaines s'écoulèrent comme un rêve fiévreux. Et Séville devint notre bulle. Un cocon tissé de soieries volées au temps. Maël m'emmena à Grenade. Sa ville natale. Un labyrinthe de ruelles blanchies où l'Alhambra veillait sur nous comme un géant bienveillant. Nous gravîmes les collines de El Albaycin au lever du soleil. Nos mains liées dans la rosée fraîche. Et elle me raconta son enfance, une mère veuve qui chantait des coplas en lavant le linge dans la Darro. Un père absent parti pour les Amériques. Laissant derrière lui des dettes et des silences. J'ai appris à peindre pour combler les vides, confia-t-elle en s'arrêtant devant une fontaine mauresque. L'eau chantonnant son éternel refrain. Je l'écoutais. Fasciné. Sentant nos histoires se nouer comme des racines sous la terre aride. À Grenade, notre amour s'approfondit. Passant des baisers volés aux nuits entières passées à explorer nos corps avec une tendresse infinie. Dans sa petite chambre d'hôtesse au pied de la Sabika, nous nous aimions sous les couvertures usées. Nos souffles se mêlant au parfum du thé à la menthe qu'elle préparait chaque matin. Tu es la première qui me voit vraiment, murmurait-elle contre ma peau. Ses doigts traçant des arabesques sur mon ventre. Comme si elle voulait graver notre union dans ma chair. Je répondais par des caresses lentes. Des mots chuchotés en français, je t'aime. Maël. Plus que les étoiles de Sierra Nevada, et dans ces instants, le monde extérieur s'effaçait. Ne laissant que nos cœurs battant à l'unisson. Mais les ombres familiales s'allongeaient. Un après-midi. Alors que nous flânions dans les jardins du Généralif, avec leurs jets d'eau cristallins et leurs cyprès sentinelles, son téléphone vibra à nouveau. Cette fois, elle ne put l'ignorer. C'est Elena. Ma sœur aînée, dit-elle d'une voix tendue, s'éloignant vers un bosquet de rosiers. J'entendis des bribes, papa. L'hôpital. Tu dois rentrer. Quand elle revint, son visage était un masque de pierre fissurée. Mon père est mourant, expliqua-t-elle. Les larmes perlant au coin de ses yeux. Il a attendu si longtemps pour me voir. Pour me pardonner. Pardonner quoi? Je n'osais demander. Mais son silence en disait long, un passé chargé de rejet. De portes fermées sur son identité. Sur ses amours contre nature aux yeux d'une famille catholique ancrée dans les traditions andalouses. Nous prîmes le train pour Malaga cette nuit-là. Le cœur lourd. Le paysage côtier défilant comme un film muet. Dans le compartiment exigu. Elle se blottit contre moi. Sa tête sur mon épaule. Et pleura en silence tandis que les vagues de la Costa del Sol clapotaient au loin.
Promets-moi que tu resteras, murmura-t-elle, ses doigts serrant les miens comme une naufragée. Toujours, répondis-je, ignorant que les promesses sont des chaînes fragiles face à la tempête. À Malaga, l'hôpital San Juan de Dios nous accueillit avec son odeur aseptisée. Un contraste brutal avec la vitalité de nos jours précédents. Son père, un homme frêle aux cheveux blancs comme la craie, gisait dans un lit blanc, relié à des machines qui bipaient leur comptage funèbre. Maël s'approcha. Et je vis dans ses yeux le poids d'années de rancune, il m'a chassé quand il a su pour Sofia. Ma première amour. Pas sous mon toit. Lija. Les jours suivants furent un calvaire doux amer. Je l'accompagnai aux visites, restant en retrait dans les couloirs carrelés, écoutant les murmures de la famille tante voilée de noir, cousin au regard suspicieux. Elena. La sœur, une femme d'une quarantaine d'années aux traits durs, me toisa un jour. Qui es-tu pour elle? Une amie de passage? Son ton était acéré comme un couteau de manche d'olivier. Plus que cela, répondis-je calmement. Mais elle se détourna, marmonnant des prières en espagnol. Maël, épuisé, rentrait chaque soir dans notre chambre d'hôtel face à la cathédrale. Et nous nous consolions mutuellement, des bains partagés où l'eau chaude lavait les peines. Des dîners sur le balcon surplombant le port, où les pêcheurs chantaient des saïtas au clair de lune. Pourtant, la maladie de son père agit comme un catalyseur. Il demanda un jour à la voir seule. Et quand elle ressortit, elle était changée, les épaules voûtées, les yeux rougis. Il s'excuse, me dit-elle plus tard. Lové contre moi. Il dit qu'il a eu peur. Que l'Espagne d'hier ne comprenait pas. Mais l'Espagne d'aujourd'hui? Peut-être. C'était une rédemption fragile? Un fil tendu entre pardon et oubli. Nous célébrâmes cela par une escapade à Ronda. La ville suspendue au-dessus du gouffre. Où les ponts enjambent des abîmes vertigineux. Là. Sur la plaza de Taureau. Face à l'arène vide où des ombres de taureaux hantaient encore les sables. Elle me demanda en mariage non pas avec une bague, mais avec une promesse gravée sur une carte postale, épouse-moi. Léana. Dans une chapelle oubliée de l'Andalousie. Je ris. Ému. Et l'embrassai sous le soleil couchant. Ignorant que les gouffres de Ronda préfiguraient les nôtres. De retour à Séville. Notre amour semblait invincible. Nourri par ses épreuves. Nous passions des après-midi au Métropole Parasol. Cet étrange champignon de bois laqué qui domine la ville. Et elle peignait notre portrait, moi. Avec mes cheveux châtains cascadant librement. Elle. Avec son sourire espiègle. Nous sommes des survivantes, disait-elle en mélangeant ses couleurs. Et je croyais en cette vérité. Mais les fissures s'élargissaient. Des appels nocturnes d'Elena. Des lettres de la famille exigeant que Maël rentre dans le rang après la mort imminente du père. Ils veulent que je me marie avec un homme respectable. Que j'oublie ces fantaisies, confia-t-elle un soir. La voix tremblante. Je la serrai contre moi. Furieuse contre ces chaînes invisibles. Et nous fîmes l'amour avec une passion rageuse. Comme pour défier le monde entier. C'est alors que le premier mensonge surgit. Innocent en apparence. Un matin, en fouillant son sac pour un tube de crème solaire, je tombai sur une photo froissée, Maël, plus jeune, enlacée avec une femme aux cheveux auburn, un sourire complice sur les lèvres. Sofia, je la rangeai sans un mot. Mais la graine du doute germa. Qui était cette ombre du passé? Et pourquoi Maël n'en parlait-elle jamais? Les jours suivants, je l'observais, cherchant des signes, un regard fuyant quand nous passions devant une galerie d'art, un silence quand je mentionnais Paris.
Rien d'important, balaya-t-elle une fois. Mais son ton était trop léger. Comme un voile jeté sur un tableau inachevé. L'été andalou touchait à sa fin. Et mon départ se profilait comme une lame. Nous décidâmes de prolonger l'illusion, une semaine à Cordoue. La ville des trois cultures. Où les patios fleuris exhalent des parfums enivrants. Là. Dans la mosquée cathédrale. Sous les arcs en fer à cheval qui se multiplient à l'infini. Nous nous promenâmes main dans la main. Ignorant les regards curieux des touristes. Ici. L'amour a mille visages, murmura-t-elle en effleurant une colonne de marbre. Mais le soir, dans notre riad aux murs tapissés de azuléjo, elle reçut un appel qui la fit blêmir. C'est Sofia, avoua-t-elle enfin, les yeux baissés. Elle est en ville. Elle veut me voir. Le nom claqua comme un fouet. Sofia. L'amour perdu? Celle qui avait brisé Maëlle des années plus tôt en la quittant pour un homme normal. Pourquoi maintenant, demandai-je. La voix étranglée. Pour clore le chapitre, dit-elle. Pour que nous puissions avancer. Toi et moi. Mais dans ces mots, il y avait une hésitation. Un fil tendu vers le passé. Je hochai la tête, feignant la compréhension. Mais la jalousie. Cette vipère andalouse s'enroula autour de mon cœur. Cordoue, avec ses patios en fleurs et ses nuits embaumées d'orangers, devint le théâtre de notre premier vrai conflit. Maëlle insista pour rencontrer Sofia seule. Pour ne pas rouvrir de vieilles blessures ensemble. Je cédai. À contre-cœur. Passant la journée à errer dans le dédale de la Juderia. Mais pas résonnant sur les pavés irréguliers comme des reproches muets. Les murs blancs, éclaboussés de bougainvilliers pourpres, semblaient se moquer de moi, ici. L'amour était célébré dans chaque fontaine, chaque arche. Mais le mien vacillait déjà. Quand elle revint au crépuscule, son parfum portait une trace étrangère, un musc subtil, évocateur de nuit parisienne. C'était bref, dit-elle en m'embrassant. Mais ses lèvres tremblaient. Et je sentis le goût amer de la trahison poindre. Nous n'en parlâmes pas ce soir-là. Au lieu de cela, nous dînâmes sur la terrasse d'un restaurant perché au-dessus du Guadalquivir, où les lumières de la ville dansaient sur l'eau comme des lucioles affolées. Elle commanda du salmorejo frais, des aubergines frites croustillantes, et nous trinquâmes à notre futur. Mais les mots sonnaient creux. Plus tard, dans la chambre aux volets clos, nos corps s'unirent avec une ferveur désespérée, comme pour effacer les fantômes. Ses mains sur ma peau étaient urgentes, ses gémissements un plaidoyer. Mais au milieu de la nuit, je me réveillai seule, elle fumait sur le balcon. Le regard perdu vers les collines sombres de la Sierra Morena. Sofia veut revenir, avoua-t-elle enfin. La voix brisée. Elle dit qu'elle s'est trompée. Que l'Espagne a changé. Que nous pourrions. Je me levai d'un bond. Le drap tombant comme un voile déchiré. Et toi? Qu'est-ce que tu veux? Maëlle? Ma voix était un cri étouffé. Chargé de toute la vulnérabilité que j'avais enfouie depuis Paris. Elle se tourna. Les larmes coulant sur ses joues. Illuminées par la lune. Toi. Léana. Seulement toi. Mais elle est mon passé. Et le passé ne meurt pas si facilement ici. Nous pleurâmes ensemble cette nuit-là. Nos corps enlacés dans un chaos de draps et de regrets. Et au matin, elle jura de rompre tout contact. C'est fini. Pour de bon. Je crus en elle. Ou du moins, je voulus y croire. Car l'amour, ce mirage andalou, nous rend aveugles au mirage. De retour à Séville,
La nouvelle frappa comme un orage d'été, le père de Maël s'éteignit dans la nuit. Paisiblement. Entouré de ses filles. Les funérailles furent un rituel solennel à Grenade. Dans l'église San Salvador, où les cloches carillonnaient un adieu funèbre. Vêtue de noir, Maëlle se tenait droite comme une madone de douleur, recevant les condoléances des voisins, des oncles lointains. Elena, la sœur, me lança un regard chargé de venin, c'est à cause de toi qu'elle est comme ça. Une étrangère qui corrompt notre sang. Ces mots me glacèrent. Mais je tins bon. Serrant la main de Maëlle dans la chapelle obscure, où les cierges vacillaient comme des âmes en peine. Après l'enterrement, la famille se replia dans la maison ancestrale de El Albessin. Une bâtisse de pierre au balcon de fer forgé surplombant la Darro. Là, au milieu des plats de consolation potage de lentilles, fromage de chèvre affiné, éclata la tempête. Elena accusa Maëlle ouvertement, ton père est mort le cœur brisé par tes choix. Ces amours de gitane. Ces femmes qui passent comme le vent du désert. La tablée se tut. Les cuillères suspendues. Et Maëlle, pâle comme un linceul, se leva. C'est l'amour qui l'a tué. Pas le mien. Et le mien est plus pur que vos hypocrisies. Elle quitta la table en claquant la porte. Et je la suivis dans la nuit grenadine, où les lanternes des tétérias projetaient des ombres dansantes sur les murs. Nous marchâmes longtemps, jusqu'au mirador de San Nicolas, face à l'Alhambra illuminée. Ce palais de rêves rouges qui semblait nous narguer de sa splendeur éternelle. Là, sous les étoiles indifférentes, elle s'effondra dans mes bras. Je ne peux plus. Léana. Cette famille me dévore vivante. Je la berçai. Murmurant des mots de réconfort en français, nous partirons. Ensemble. Vers une vie libre et elle acquiesça. Ses larmes mouillant mon épaule. Ce fut une nuit de renaissance. Nous fîmes l'amour sur un banc de pierre. Nos corps fusionnant avec la nuit. Le vent du Sacremonte portant nos soupirs vers les grottes gitanes. Paris nous attend, dit-elle à l'aube. Et je crus que c'était vrai. Mais le doute, ce serpent, ne lâchait pas prise. Quelques jours plus tard, alors que nous préparions notre départ billet pour Barcelone, puis un vol pour Orly, je surpris un message sur son téléphone. Laissé allumé par inadvertance, reviens-moi. Maë. Sophia t'attend toujours. Nous pouvons réparer. Le cœur battant. Je le lus en entier, des mots enflammés. Des promesses de stabilité. D'un amour acceptable aux yeux du monde. La trahison me frappa comme un coup de couteau pas physique, mais viscéral. Déchirant les chairs de notre intimité. Quand elle rentra de l'épicerie, les bras chargés de figues mûres et de pain croustillant, je la confrontai. Le téléphone en main. Explique-moi ça. Maëlle. Explique-moi pourquoi tu mens depuis le début. Son visage se décomposa, passant du choc à la culpabilité. Ce n'est rien. Un moment de faiblesse. Sophia représente la sécurité. Ce que ma famille veut. Et moi? Je suis quoi? Un intermède exotique, hurlai-je. Les larmes jaillissant. La dispute fit rage dans la petite chambre. Nos voix se brisant contre les murs blanchis. Comme des vagues contre les falaises de Tarifa. Elle avoua tout, les appels secrets. Les doutes lancinants. La peur de l'exil total. J'ai peur de te suivre à Paris. De tout recommencer. Et si je te déçois? Ces mots étaient un plaidoyer. Mais pour moi, c'était la fin d'un rêve. L'amour ne ment pas. Maëlle. Il est nu. Comme nous l'étions au début.
Je fis mes bagages ce soir-là. Sous son regard implorant. Et parti seul pour la gare. Le collier d'ambre pesant comme un remords autour de mon cou. Le train pour Barcelone fut un supplice, les paysages de la Mancha défilant. Monotone. Tandis que mon cœur saignait. Je pensais à elle. À nos rires dans les patios. À ses peintures inachevées. Était-ce la fin? Ou juste une pause dans la danse andalouse? À Barcelone? La Sagrada Familia m'accueillit de ses flèches inachevées. Un symbole cruel de nos amours brisés. Je m'installai dans un hôtel près de la Rambla. Errant dans les rues grouillantes. Cherchant son fantôme dans chaque femme aux cheveux noirs. 3 jours passèrent ainsi. Un vide béant. Jusqu'à ce que mon téléphone sonne, son numéro. Avec un simple message, viens à la gare. S'il te plaît. La gare de Sants, à Barcelone, était un vortex de vie entremêlée, voyageurs pressés. Annonce en catalan claquant comme des ordres. L'odeur de churros frits se mêlant à celle du diesel. J'y arrivai le cœur en miettes. Le billet froissé dans ma poche. Prête à fuir vers Paris sans un regard en arrière. Mais elle était là. Sur le quai. Sous un ciel d'ardoise lourde de pluie imminente. Maëlle. Ma bohémienne brisée. Avec sa robe rouge délavée et ses yeux verts suppliants. Léana, murmura-t-elle en s'approchant. La voix rauque d'émotion. Ne pars pas. Pas comme ça. Je m'arrêtai. Figé. Le train pour la France sifflant au loin comme un avertissement. Pourquoi devrais-je rester, demandai-je. La gorge nouée. Après tes mensonges. Tes doutes. Elle prit mes mains. Tremblantes. Et les porta à ses lèvres. Parce que je t'aime. Vraiment. Sophia était un fantôme. Une erreur de jeunesse. Mais toi. Tu es ma lumière? Ma vérité. Les mots coulaient. Sincères. Mais chargés du poids de nos blessures. Autour de nous. La foule s'écoulait. Indifférente. Tandis que le ciel se fendait en averses torrentielles. La pluie nous surprit. Drue et impitoyable. Trempant nos vêtements. Effaçant les frontières entre nos peaux. Regarde-moi, implora-t-elle. Les gouttes perlant sur ses cils comme des diamants de regret. Je romps tout. Avec ma famille. Avec le passé. Viens. Rentrons à Séville. Recommençons. Le dilemme me déchira, fuir vers la sécurité de Paris. Ou plonger dans l'inconnu andalou. Les souvenirs affluèrent nos baisers sous les orangers. Ces rires dans les caves flamencas. Nos nuits volées au temps. J'ai peur, avouai-je enfin. La voix brisée par le tonnerre. Peur que ce ne soit pas assez. Elle me serra contre elle. Son corps chaud contre le mien glacé par la pluie. L'amour n'est jamais assez. Léana. C'est un risque. Une danse sur le fil du rasoir. Mais ensemble. Nous sommes invincibles. Dans ce moment suspendu. Sous l'averse qui lavait la gare de ses péchés quotidiens. Je sentis la vérité, la trahison n'était pas une fin. Mais un feu purificateur. Nous montâmes dans un taxi. Laissant le train partir sans nous. Ses rails luisant comme des larmes vers l'horizon. De retour à Séville. Les jours suivants furent une reconstruction lente. Tissée de pardon et de silence complice. Maëlle envoya une lettre à Elena, je choisis ma vie. Pas vos chaînes. Adieu. Ou au revoir si vous changez. La réponse fut un silence assourdissant. Mais libérateur. Nous vendîmes nos billets pour Paris. Optant pour une bohème prolongée, des ateliers partagés à Grenade. Des expositions vagabondes le long de la Costa Brava. Je repris mes croquis.
inspirée par ses couleurs vives. Et elle peignit notre portrait final de femmes enlacées sous la pluie de Barcelone. Symbole de résilience. L'hiver vint. Doux en Andalousie. Avec ses pluies fines et ses flambées de cheminée. Nous nous installâmes dans une casa de campo près de Ronda. Un havre de pierre et de vignes. Où les chèvres carillonnaient au matin. Là. Loin des regards. Notre amour mûrit, des matins paresseux à lire Gracq à voix haute. Des soirées à danser des tangos improvisés sur le patio. Tu m'as sauvé, murmura-t-elle un soir. Alors que nous regardions le soleil se coucher sur le Tajo. Ce gouffre qui avait failli nous engloutir. Non. Nous nous sommes sauvés, corrigeai-je. Et dans ce « nous », il y avait la paix. Pourtant, la vie. Cette tragédienne espagnole réservait encore un tour. Au printemps, Elena réapparut. Non pas en ennemie, mais en messagère brisée, le cancer. C'est à moi. Maintenant. Maëlle, dévastée, rentra à Grenade pour veiller sa sœur. Et je l'accompagnai. Notre union testée une fois de plus. Les mois furent un chemin de croix moderne, hôpitaux aux couloirs interminables. Nuit blanche à veiller Elena. Qui, dans la fièvre, murmura un jour, « Pardonne-moi. Maë. J'avais peur pour toi. » Mais l'amour gagne toujours. Elle s'éteignit un matin de mai. Sous les jacarandas en fleurs. Laissant Maëlle orpheline de famille. Mais riche d'un legs inattendu, une maison à El Albessin. Et une lettre scellant le pardon. Dans l'après-coup, notre amour émergea plus fort. Humanisé par la perte. Nous transformâmes la maison en atelier. Un sanctuaire pour artistes errantes. Où des femmes comme nous venaient peindre leurs âmes. C'est notre héritage, dit Maëlle en accrochant notre portrait au mur. Sous les arches mauresques. Et moi, Léana, l'étrangère du train. Je sus que j'avais trouvé ma voie non dans le silence de Paris, mais dans le chant passionné de l'Andalousie. Des années plus tard, alors que nous marchions sur la plage de Cadix, le soleil couchant peignant la mer en or, elle se tourna vers moi, elle était une simple inconnue dans le train. Mais elle m'a laissé sans voix. Nous rîmes. Enlacés. Et dans ce rire, il y avait la vie, imparfaite, dramatique, profondément humaine. Car l'amour, en fin de compte, n'est pas une fin heureuse, mais un voyage sans fin, pavé de trahisons guéries et de cœurs rachetés.